ideal que todos estuviéramos más unidos y que hubiera comunión entre los sacerdotes y toda la comunidad. Y que no los estén cambiando. Y que no nos cambien a los porque sacerdotes. Ni siquiera los conocemos. No nos podemos unir. No nos podemos unir, ¿verdad? Desde luego. Muchas gracias. Que no haya egoísmo, ni divisionismo. Sí. Eso es lo que, pues a veces no nos sentimos muy tranquilas con eso. Pero por lo demás, yo estoy de acuerdo que con cada sacerdote hay cambios y debemos adaptarnos a la forma de ser de nuestro pastor. Cada sacerdote pues es diferente y trae cambios. Muchas gracias. Entonces hay que aceptarlos con amor. Muchas gracias. ¿Y de este lado? Bueno, pues yo lo que le pido al Señor es que haya mucha hermandad, mucho cariño entre todos los hermanos, sobre todo que se acaben los comentarios negativos, los chismes, que eso es lo que más daña a nuestra iglesia, que seamos todos en uno como el Señor espera y apoyar a nuestro sacerdote y respetar las indicaciones que Él nos va dando, porque todo es para bien, de información espiritual, litúrgicamente, y etcétera, etcétera. Muchas gracias. Exactamente como mis compañeros lo dicen, ¿no? Que haya más unión, más hermandad y que respetemos más que nada, ¿no? Al sacerdote que llega y que pues está aquí y tenemos que aceptar y estar más unidos con Dios y con Cristo y con todos nuestros hermanos. Eso es lo que más me gustaría. Muchísimas gracias. Susi. Pues es lo mismo, que seamos más cordiales. Nosotros saliendo de la iglesia, muchas veces aquí en la iglesia somos hermanos y nos damos la paz. Saliendo de la iglesia ya no nos conocemos ni siquiera nos acordamos de saludarnos o de ser los hermanos que deberíamos de ser. Otra, que no haya favoritismos entre nuestras hermanas, que unas se sienten más grandes que otras, que seamos iguales, que seamos una comunidad de amor, de paz y que siga eso adelante que tenemos que hacer. Muchísimas gracias. Me gustaría que tuviera más entusiasmo, que los grupos que existen fueran como más animosos, que fuera una comunidad más alegre, más unida, más alegre. Muchísimas gracias. En una unidad completamente llena, que como dijo el padre Agustín en su homilía, que Dios nos permita ser pescadores de hombres, que llevemos el evangelio o la palabra de Dios pues a todos aquellos que están un poquito alejados, y de esa manera yo creo que vamos a tener una iglesia en unidad. Muchísimas gracias. Que sí me gusta cómo está y todo, nada más que el padre hable un poquito más alto porque yo me le asombro y eso es lo único que pediría. Gracias. A mí me gustaría una parroquia en donde tuviésemos una comunidad más amplia, donde se convirtiera en una comunidad incluyente, en donde pudiésemos tener a toda la comunidad integrada, niños, jóvenes, adultos, ancianos, y tener una mayor convivencia como iglesia. Gracias.